en ti? Ah. O kousket emaint da poent kreisteiz? Petra zo amañ? Petra, petra, kousket am eus hañ? Ha da gentañ, lavar din 'ta, bremañ erruet ar c'hiz da faktal an un ti gant e velo? Ket ket, Fañch, met pa oa digor frank an nor, 'meus ket gellet miret ouzh va marc'h-houarn da vont war-eeun e-barzh. Da varc'h avat? Ah, un azen gorn eo gentañ? Gant ul lampoun war e gein? Arabat ober ur gward ouzh paotr al lizhiri, hein? Ah, paour Fañch! Paotr al lizhiri! Hen anv brav avat! Evit bezañ paeet gwelloc'h ket avat. Eh, lavar din 'ta, bremaik e vez eus lavaret en omp kousket da Bondeina. Ha te, sapre ruz-reur. Per ouzh sac'het? Peus ket echu da droiñ c'hoazh? Ket a-bras o chomet da vuzuliad ket a-bras en ur c'hontour bennak, pe tamm dre va banne gant Cheun, pe gant Jakou. Hé, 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 ma faotr, kred ac'hanon ma kerez. Met 'baoe m'eo deuet ar c'hiz da c'hwesa 'barzh ar ballon avat. N'em eus trenket gant den ebet. Nag evet netra nemet kafe. Netra ne blij ket mont. Kafe? Ya. Neuze tud a vez nervus, enervet, distringet, e feiz, evel eo hevloc'h gant e breskin. Hop, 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 kafe tano eo evel. Oh. Ha dienn e-barzh. Rak nemet ket c'hoant e vije lammet va Madagaskar diganin. Madagaskar? Petra an diaoul an aer war Va Madagaskar, feiz sur, va fermi, ma kavet gwelloc'h. Te zo deuet da vezañ desket, toi. Ne vo tro a-bras ar re bemdez ket. Mais, lavar din, non, da permis. Non, peseurt permis, non, peseurt tomet? Feiz sur, ar permis pe kentoc'h an droad da vale. Klevet 'peus? Chom a-zate. Klevet 'peus paotred Automobil Club ar Menez Are? Ah, 'peus ket, mat. Lavaret eo bet ganto ma n'o defe ket a zroad da zerc'hel da vont pa vefent mev. N'eo ket muioc'h gleb laosker ar re a vev mev war o zreid da zerc'hel da ruilhañ. En riskl da ruilhañ tud all ivez. Me 'm eus klevet ya. Ya, feson all. Lavar ez eus bet gant paotred an ostelerioù ma ne defe ket droad da evañ nemet everenn ha gwin, e rankfe an dud all evañ tout ha peurrest pe a-rez. Petamant e vije cheu etre brini Plouziri ha pikad an Afred. Hag ouzhpenn e krogas etre chas Enez Vaz ha kich ar Kleder. Ha klevet 'peus an dra-mañ? Ar sonerien festoù-noz. Ma ne vez ket lakaet anezho ken da c'hwesa er bal. En deiz all o deus lakaet tout ar balonoù da darzhañ. Ha da c'houde ne chome hini ebet gant an archerien. Pep hini a lavaret amañ ket. Met da heul-se neuze te hag a zo e pourmen dre ar barrez ha petra zo a-nevez da gaout e penn all ar barrez, Yann? Fidamdoue, e krec'h ar gwez kleñved ez eus bet kavet un den war ar solier trouc'het e pevar zamm. Ha ne ouezer ket p'eo gant ur gwall zarvoud oto pe en deus graet e-unan. N'eus test ebet. Hag eñ peogwir eo marv ne lavaro ket ivez. Ac'h eo tout ar pezh a ouezez. Ouezez ket tra all ebet. Aio avat. Ya, e poull an azen. E keit ma vedo ar reg o kas e goan d'ar c'hi. Eo deuet al laer. Kaset gantañ ar c'hoffre-fort, diskarget tout an arc'hant war an daol, aet kuit gant ar c'hased goullo. Eh, paotr al lizhiri eo diouzhet en honnezh na sur. Kalz a arc'hant dezhañ hag en doa kaset ebet da lakaat anezhañ. Ah, fech, diwall ma vije tamallet an arc'hant dit. Goapaer, te zo ober goap ac'hanet. Da c'hortoz-se, ne poa ket klevet biskoazh ken kaer all. Ah, aio, e ti ma zad-kozh edo o vezañ bet al laer ivez. Hag en doa laosket ar wereken a chiz da redek. Hag en doa kaset ar wereken goullo gantañ war e skoaz. Kalz re a avaloù emañ hennezh moarvat. Ha 'michañs ne doa barrikenn ebet da lakaat e chiz. Ma, brav eo chom da gontañ gaochoù, hein, met del, da lizher. Oh. Ya. Job an Tinus. Del, rak, c'hoant am eus me, c'hoant am eus me da echuiñ va zroiad icho. Ah. Petra ma ne vin ket prest da vont gant va zroiad all warc'hoazh. Oh. Allez, kenavo, Job. Ah. Kenavo, Oh, Falka. El lizher an aod eo. Ah. Daoust ha ne vije ket al lizher evit pediñ ac'hanon da vont da frikota vefe? Oh, oh. Falta, o fadoù eo, eh, skritur-ifi ar sal eo. Ha, sur on, evit pediñ ac'hanon da vont da welet e zinevez a vefe. Ka, kaer a vefe, friko da gaout ha tamm frejoù bet. Ah. Va mignon Job an Tinius. Pell zo 'm eus ket bet eus da geloù, met soñjal a ran re ar mat an traoù ganez hag a blij dit bepred un tamm friko hag ur banne bennak. Dont a ran da bediñ ac'hanout da zont da dalein disul gentañ hag da welet va zi nevez. Da gentañ e lavaran dit dont hep ober frejoù bet. Ne c'houlennan ket ouzhit degas un dra ganez. C'hoant am eus a vefe ur frapad a blijadur. Ober a raio va reg e zeiz gwellañ. Rak par bedomp hor c'hamaraded e blij deomp ober an traoù evel ma 'z eo ret. Hag a digemere mat anezho. Plijadur ho po da zebriñ. Ne lavaren ket dit petra, gwelet a ri pa vi erru. Evel-just, ken. Gwelloc'h eo bezañ souezhet ha gwelloc'h e vez kavet ar boued. Mat, ma c'hellan eo ne ankounac'hain ket dihuniñ abred a-walc'h. E mod-se e vez erruet a-raok ma vo sonet an Añjeluz e Gwinevent. Koulskoude em bije goulennet un dra diganez. Ne vezo ket un dra bounner da zougen. Digas ganez deus an division er polarig saoz mayonnaise. Rak ma klas va reg fardañ anezhañ e c'hwito war e zaol mezañ. Kazi bep tro e kouezh ganti an izellañ ma c'hell. Ha, ah ya, saoz mayonnaise. Setu me ranko mont betek London da brenañ ar bistrak-se. Ah, n'eo ket ma vijen revinet, ha, met mestra, un trabas eo mestra. Venomp o soñjal lâret ar c'hilhog yaouank. Ha setu va reg war lavaret din penaos n'eus diontañ c'hoazh nemet plu ha kroc'hen. Setu ma trehe 'pije prenet e ti Super-Mieux pe e ti C'est moins cher, roz ha rouz ha tout. Hag en nije bereat e labour da Rosalie. Ah, ha ya, ha petra c'hoazh? Da endra da bediñ an dud. Ah! Evel ma ouezan c'hoarvezas gant ar c'hilhog yaouank emañ ar c'hiz da gaout piz bihan. Bez' am eus restummet mat e va liorzh, met n'int ket bras a-walc'h c'hoazh. Evel-se e kavin eo diwezhatoc'h. Ma pije neuze ur endro degaset ganez ar voestad, pe gentoc'h div, rak en ur gemeret un toullad a po rabat. Un dra all c'hoazh, pa vi e vi, ma pije prenet ar gwignenn digant marc'hadoù plasenn an iliz. Eno a vez ar re vat, rak amañ e vez blaz ar c'hozh war ar patisiri. Ha penaos ez pedenn deuet gant e fil ar rozeller? Daoust ha me 'rankin ket prenañ fourno? Hag ar stolorennoù, al loaioù, hag ar fourchetezoù? Drol e kavan n'eus ket kaozeet ar gwin c'hoazh, n'on ket Ah, kontinuomp da welet petra lâran. Lâret 'meus dit, Job, Ne c'houlennan ket a vragoù, met gouzout a ran ne selaouit ket ac'hanon. Hag un den a galon vat evel ma 'z out ne deu ket gant al lein gant da zaouarn goullo. Neuze eta, ma kerez e tigen e tiskenni betek traoñ an ti. Ah, satahe, engavet eo da gaozeal àr traoñ an ti. Ur toullad boutailhajoù a bep seurt a peus 'michañs. Neuze eta, peogwir e rankin kemeret un dra bennak diganez, feiz, er boutailhad gwin kozh a rafe plijadur din. Ah ya, Ifig ar Rozeller, te 'peus c'hoant bezañ re fin ken. Ah, re gortoz, gortoz. Un dra all c'hoazh. N'emañ ket Rosalie o c'houlenn lakaat ac'hanout e frejoù da brenañ beunoù dezhi? Met kontant e vije ma tigasfes e vriad plant-roz dezhi. Ha bremañ ar c'houlennoù diwezhañ. Goude lein evel-just e reio vad ha plijadur er pennad sport deomp evit kas ar boued d'an traoñ hag da c'hortoz poent ar c'hafe. Setu ar pezh am eus soñjet. Bez' am eus ur pezh jardin e-tal ma zi nevez. Hag e-kreiz ez eus un dachenn vras hag n'eo ket bet palet c'hoazh. Ma c'helljes degas da bal ganez. Lâret a ran dit, An hini gwellañ evit Rosalie a vezo an hini a vezo bet palet gantañ an dachenn vrasañ hag a palet an dounnañ. Ma doaniet on diaes e kavan ma kamarad Job da skuizhañ ac'hanout e mod-se, neuze 'ta, gant va vrasañ mignoniaj e lavaran dit kenavo disul, hep na faot na vank. Ha sinet, ha sinet, Ifig, ha sata e oa da vihanañ, el lizher da vont da frikota. Ha oh, me ne dremeno ket lost al loen e va fri evel-se. Mont a ran da ziskouez dezhañ penaos emañ torret va bal e Brest-Placé en ur ober un toull Evit plantañ er vespedenn hag a doa flemmet ac'hanon. Hag abaoe ar flemmadenn-se a sav va galon diwar ar friko hag a ouzhpenn diwar ar gwin kozh. Setu a lavaren dezhañ e gant ur loskañ ar gwin da goshaat c'hoazh. Mat, setu amañ neuze ma vije unan bennak hag en dije c'hoant mont da frikota da di Ifig ar Rozeller, E va blas, ki, met surtout kasit ho bal ganeoc'h. Mont a ran da skrivañ dezhañ. Mat, peogwir ez a ket ar redoch, E dan continu un tammig. Ne oa ket a rit da serriñ. Ne ket, Roger Picard, Bodinez. Ha Jean, Jean Pérez hag a zo chom e Landivizio. Bremañ e vo un tamm ehan, hein. Setu...